Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratil muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wa zainil asfiya, sayyidina Muhammadinil mujtaba, wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Pertama-tama, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat Allah, hidayah, taufik dan hidayah kepada kita semuanya, dan kita sampai malam hari ini diberikan Allah suatu nikmat sehat lahir batin kita, sehingga kita bisa bersama-sama berkumpul malam hari ini pada malam Selasa, 1 Rajab 1441 Hijriah. Alhamdulillah, ulun selamat bisa hadir ke tempat ini, dan pian juga sehat-sehat seberataan bisa hadir dalam acara ini. Salawat dan salam tercurah dan terlimpah karibaan kita, junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Terima kasih anaknda pengatur acara memberi waktu, dan terima kasih anaknda selaku mewakili panitia penyelenggara yang datang ke rumah Abah Ka Jamil untuk mohon bisa datang kembali lagi ke langgar kita malam hari ini. Alhamdulillah, Abah mengabulkan dan sehat sampai ini. Mudah-mudahan sehat terus, amin. Yang dalam kesempatan ini, salawat dan salam tercurah dan terlimpah keharibaan kita junjungan Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Ulun sayangi semuanya, para habaib, para syarifah, dan para ulama, dan anak-anakku semua pembaca Maulid Al-Habsyi, khususnya Adinda Qori yang sama-sama kita hormati. Hadirin sekalian yang berbahagia, rahimakumullah. Sejak malam Minggu tadi sudah mulai di Hulu Sungai Selatan Kandangan melakukan haul abah kita yang mulia, Abah Guru Zaini. Ini merupakan suatu anugerah Allah yang luar biasa untuk kita di Kalimantan Selatan ini. Beliau sudah ta'alluqnya iradat Allah, janjinya Allah bahwa usia beliau 63 dan pulangnya bertepatan bulan Rajab. Jadi kita kaum muslimin, sekaligus acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan disampingkan pula memperingati wafatnya abah kita. Ini suatu hikmah yang luar biasa. Abah meninggal bulan Rajab. Jadi bila bulan Rajab kita memperingati Isra Mi'raj. Untuk kami, artinya yang pertama, badahulu dari sekumpul juga pian malam Kamis di Masjid Hidayatul Muhajirin Banjarbaru, dan untuk di rumah ulun di Hulu Sungai 27 Rajab. Jadi untuk pribadi ulun, kebetulan sekali juga 27 Rajab Isra Mi'raj, dan walaupun dudi, karena sebulanan seperti Maulid dari awal sampai 30 tetap kita memperingati haul beliau Rasulullah, tetap peringatan dari tanggal 1 sampai 30 Rabiul Awal. Dan sekaligus ulun kaganangan sudah taliwat umur, bahwa 27 Rajab adalah umur yang ke-62. Jadi kami bila Isra Mi'raj, haul abah, ulang tahun abah guru, milad, lahir, mudah-mudahan kena mati bulan Rajab jua. Jadi sekalian mahaul abah, mahaul Abah Jamil. Nah, ya, amun tapintang, nya kada kawa bakandak saurang itu. Nah, Ini luar biasa kita bulan Rajab ini. Nah, sudah 15 tahun kita tidak terasa ditinggalkan Abah. Dalam bulan peristiwa Isra Mi'raj ini, kebetulan sekali juga kita di dalam Isra Mi'raj Nabi, kita mengambil salah satu di antara perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ulun tidak menceritakan dari awal lagi karena ini sudah kada asing lagi kita kaum muslimin tiap tahun memperingati Isra Mi'raj, mengambil walaupun salah satu di antara riwayat, tapi mudah-mudahan jadi manfaat bagi kita. Amin. Nabi dalam perjalanan itu menemui suatu kaum, yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Urang bahuma pada hari itu dan mangatam. Mengerti aja kalau mangatam? Nggih, mangatam tu mun di Ulu Sungai, anu kami guru ai kada bamusim lagi mangatam. Hari-hari mangatam. Tuang palamarian. Artinya mangatam papan, nging, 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 hari-harinya. Nah, anu kami jar ulun kaya buhan remaja maundang ceramah satahun sakali. Batanam banih, bahuma, babuah, masak, selamat, kada dimakan tikus. Biar bahuma jua mun tikus unjuk rasa, habis jua dimakannya. Hanyar mangatam. Jadi jar buhannya maundang, amun kami guru ai kada batahun, hari-hari ngatam. Nggak ingat, ih bujur jar ulun, ngatam lamari buahnya. Nyawa ngatam lamari, bulah lamari hari-hari. Nah, tamuntai. Nah, jadi ini dibayangkan Allah kepada Nabi kita, urang bahuma hari itu batanam, hari itu mangatam. Cuma ibatnya ini, kullama hasadu ada kama kana. Mana sudah selesai ngatam, nah, buliki pulang cangangi, babuah pulang. Nang kaya ini nih kita bahuma kada sabanyak-banyak, saburungan gin jadi. Iya kalo? Nah, ngatam. Binian. Banyak sakalinya buhan mama-mama lah. Mudahan sihatan pian barataan. Amin. Lah, jadi ini bayangan Allah kepada Nabi kita supaya kita nih mendengar berita ini. Faqal, Nabi bersabda, "Ya Jibril, ma hadza?" Jibril, ulun batakun nih, apa ini? Batanam sekarang, babuah. Nah, ada di Jamil tuh batanam baisukan, mangatam kamarian, lain pahumaannya. Baisukan batanam baniir, kamarian ni ada nang maharit, tugal babuahan. Nah, tu lain, tu dua pahumaan. Ada ini satu itu aja. Nah, ujar Jibril, "Haula'il mujahiduna fi sabilillah." Urang nang berjihad di jalan Allah. Nah, jihad di jalan Allah ni macam-macam. Ada nang berperang mambila Islam, jihad fisabilillah. Kita bangun majelis taklim di Mangkau, ada manyumbang mik, ulun itihi corongnya sampai ke madrasah sudah basambung. Ada pulang manyumbang pulang sampai ke subarang situ kena. Artinya sampai ke Pangarun, sambung corong. Itu kan jihad jua supaya nang jauh mandangar. Amun nang salah pangartian ada jua, sabanyak-banyak mik manyamani urang di rumah. Ya. Nya kada sama. Ya kalo, ada nang sihat, ada nang kada, ada nang balaki, ada nang balum. Aku ja sih handak tulak ka majelis taklim ka wadah Habib, di rumah kada siapa-apa. Kalau pina balanga banar ai diambil maling. Habis baras seadanya. Tapi bila mik sampai duduk aku di kursi di luar, kada di pelatar pang, di pelatar takutan jua kalau ada nang mahamput. Nah, jadi dengan hikmat banyak mik nang balu nyaman mendangar, ya kalo, Bu? Banyak kalo balu. Oh, banyak banar mati laki bahambur. Sarik tu. Nah, ini jihad ini banyak lah. Menuntut ilmu jihad fi sabilillah, maungkusi punga yujahiduna fi sabilillah. Termasuk yang ujar anaknda pambakal tadi. Ini nih kena kita ini. Ulun bangga melihatnya. Kalau tahun-tahun nang dulu itu, pertama dulu inggat Rantau. Ini makin tahun terus, tahun berikutnya sampai ke Pantai Hambawang. Pantai Hambawang mulai tahun dulu sampai ini Masjid At-Taubah. Ada Masjid Taubah sebarangan terminal. Masya Allah. Belok kiri arah ke Barabai sampai ke Durian Gantang. Nah, ada Durian Gantang di sungai. Nah, terus lagi ada terus bacaannya, artinya bahasa kitanya nih, ini nah parak sudah komplek untuk beristirahat dan makan gratis, minum gratis. Mengaran melihat gratis nini siapa kada suka? Beh. Amun nang kada niat jihad fisabilillah, kasampatan jua. Kita banyakin nukar ayam beulah soto abahnya ai. Tampuli orang mahaul, kalu payu, pas kada payu. Urang kanyangan. Lagi ja bekhil. Ada urang nang mamarayakan warung tu satahun sakali 2 hari kada bayar, gratis, urang sudah menikmati. Ulun ada dengar urang nang manggratisakan warung tu, sakalinya imbah haul abah guru, masya Allah, rezeki luar biasa. Mintu urang marasa berkahnya luar biasa. Jadi kada rugi. Ayu banyak-banyak beulah pais. Bu, ulahkan pais waluh, pais macam-macam. Pian hari-hari bajual pais, hari itu diparayakan. Oh ya Allah, sakali sudah imbah urang mamasan, urang nang manukar bahimat. Oh, jar sidin, aku tahun dulu, tahun dulu di 200 buting pulang maulahakan. Ini barakahnya ini yang terasa. Nah, uma ya Allah. Nina siang malam nih kakanakan abut tarus di Ulu Sungai sana. Sudahnya memasang lampu. Abah guru kadada pang bapasan, bila unda wafat, meninggal, kena hauli, ulahkan lampu nang warna-warni. Kadada. Cuma si kampung ini saking gembiranya, bukan sukanya abah bulik, kada, saking gembiranya memperingati kembali beliau wafat pada hari itu. Nah, uma ya Allah, uma ya Allah. Ulun malam Kamis dulu, cucu, kita bulikan malam nih, cuy. Rajin banar bemalam di Banjarbaru. Bulik malam, kaya handak malihat lampu. Uma lampu prap, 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 prap. Nah, ini artinya kakanakan remaja masjid Pantai Hambawang mamasangiakan, ampun rumah manyambungakan. Artinya sudah ditukarakan lampu, manyambung kada mau. Uma apik bujur-bujur. Tapi alhamdulillah suka. Uma ai. Kira-kira malah bercita-cita bila tuntung haul jangan dibawa bulik lagi lampunya lah. Kira-kira nya bagus aja, sangka baik itu kada salah. Ulun gin hakun aja diberiakan itu. Gasan apa, Cil? Berang manggantung di kalambu. Misalnya, ya kalo, Bu, kada baguguringan, oh, maitihi lampu ha. Nah, coba bayangkan, ini lampu. Tanda kegembiraan aja itunya, kada apa-apa. Nah, lalu pada saat ini, masya Allah, ramainya urang mahantam ini nih. Terutama Kabupaten Banjar dulu. Kada baranaian radio siang malam mahantam haul ya. Saudara-saudara kaum muslimin, ramainya melakukan haulan sebenarnya tidak ada bersumber dari Al-Quran, tidak ada hadis Rasulullah. Perbuatan ini adalah bid'ah. Semuanya masuk neraka. Gulianan. Berapa juta hari Ahad ni kenarakaan. Amun ujarnya nitu, mun ujarnya nitu, pas ujarnya, uma-uma ya Allah, sasak banar neraka. Artinya sasak nang sejumlah nitu tuh. Jadi julun malam Kamis tadi, kula-kula di Banjarbaru ai kada ngalih-ngalih, matii radionya. Inya biar palalau-palalau. Saudara-saudari mana pada mana ada berada, marilah kita dengarkan berikutnya ceramah dari Kiai Bahran Jamin Ilci. Matii, kadangaran lagi lah. Atau buka sama seturing. Napa jadi toko, di toko ini, toko itu, di jadi setel. Jadi talinga ini mandangari terus hantamannya bid'ah dalalah, bid'ah sesat, kullu bid'atin dalalah wa kullu finnar. Makanya mahantam tuh kada nang finnar, kada itu kada. Buh, nang lagu sarik. Nya lain lagu sarik, lagu kada sarik. Makanan, ujar. Ya kalau bawa coba lah makanan. Ini tuh nang kada sarik kayak itu bilang, "Tawari abah ikam tuh makanan tuh." Kada baik lalu betetawaran nang kaino. Mun ulun tabalik kada jadi makan. Nah, jadi kita jawab, kita jawab nih. Dikiranya inya haja nang alim. Mantang di luar negeri sekolah. Dalam negeri gin sekolah, kitabnya tuh datang di luar negeri jua kalo. Adalah nang mangarang kitab Al-Hawi lil Fatawa tuh urang Kalimantan? Beda. Dari Mesir. Luar negeri kalau Mesir. Nah, kita kada kuliah di Mesir, tapi kitabnya di Mesir dibaca di sini. Sama aja jua. Nang penting bisa membaca. Nah. Tapi nya kada payu. Hantamannya tuh anu peluru karet. Dus, dup. Karena, nah, jadi kita nak harus dijawab supaya ibu-ibu ini jangan bingung. Jadi amun nang kaitu anggaran ka naraka, jar sidin. Baik paraya umpat bahaul, beli palapah tulak ka sakumpul, jaka di rumah bakumpul. Nah, waluh udah tu. Mana mikiran bakumpul haja. Ujar Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Siapa kada tahu kalau guru-guru seberataan kalau Imamul Baihaqi ini adalah jagoan meriwayatkan hadis Rasulullah. Imam Baihaqi menjawabakan nih, bi isnadihi, dengan sanad beliau, fi manaqibi Syafi'i, pada manaqib Imam Syafi'i. Nang kita bajurut barataan nang tinggal di rumah mencintai Rasulullah, memperingati Isra Mi'raj, memperingati haul, ini hampir 100% urang Syafi'i dan sebahagian orang Maliki. Ya, karena Imam Maliki seperti Habib Muhammad Maliki, beliau cinta maulid. Habib Muhammad yang di Mekah. Nah, itu artinya Habib Maliki, beliau ini orang mazhab Malik, tapi beliau menjawab daripada orang yang mengatakan bid'ah. Faqal, bukan. Ani Syafi'i rahimahullah ta'ala qal. Nah, ini Imam Syafi'i berkata, Imam Syafi'i itu jangan dianggap remeh. Umur 7 tahun. Ini sudah luar biasa nih beliau. Quran hafal sudah. Seorang umur 20 tahun kalau Jibril binasnya tahu huruf membaca. Yuk. Urang malikin nas, orang malik yaumiddin. Misalnya, ujar kanakan sasat kilai, tu Fatihah. Dimapa itu yang ngaran babai hafal? Ini Imam Syafi'i kada panjang lagi menceritakan urangnya bungas rupa, urangnya harat suara, ujar nang hidup semasa beliau, aku seluruh orang-orang yang ada aku dengar tidak pernah semerdunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu kalau sidin baca Quran, masya Allah, sidin alimnya, baguru kepada Imam Malik. Imam Malik mengarang satu kitab yang dinamai beliau Muwatta. Sekian jumlah ribu hadis dalam Muwatta itu dihafal oleh Imam Syafi'i. Han, coba bayangkan. Kita tiga buting hadis saja tuh, baru mahapal. An Abi Hurairah, an Abi Hurairata tadiri saparapat jam mamahapal sabuting hadis saja. Kada hapal didiriakan paguruan. Ini Imam Syafi'i. Al-muhdatsat, perkara yang baru, perkara yang terbit, tidak dilaksanakan di masa Rasulullah masih ada. Sekarang beliau masih ada, cuma maksudnya sudah wafat. Sahabat, para tabi'in, itu muhdatsat yang baru timbul, tidak ada masa Rasulullah. Minal umuri, daripada perkara-perkara, darbani, itu menjadi dua kelompok, menjadi dua bahagian. Ahaduhuma, yang pertama, ma ahdatsa, barang yang terbit, mimma yukhalifu kitaban, daripada perbuatan yang menyelisihi dengan Al-Quran, au sunnatan, menyelisihi dengan sunnah, au asaran, menyelisihi dengan para sahabat, para tabi'in, au ijma'an, menyelisihi dengan sudah ijma' ulama, fahadzil bid'atu dalalah, itu baru dikatakan bid'ah, itu sesat. Ingat lagi sekali, bila perbuatan yang dilakukan itu sudah berselisihan kitab Allah dan bertentangan dengan sunnah Rasulullah, bertentangan dengan sahabat Rasulullah, bahwa perbuatan itu para sahabat tidak setuju, atau sudah ijma ulama, itu baru dikatakan, diceramahkan perbuatan itu bid'ah, sesat. Nah, mayakini sesuatu nang kada sesuai iktikad keyakinan kita. Nih, betianan 7 bulan si Inur nih, sadang dimandii babuang buhaya. Buhaya, buang baya, buang baya. Hintalu sing bagusan dijajak, malatus hintalu. Jajak hintalu, Nur, mudahan 100 hintalu, 100 ikam berenak. Tus, malatus kalu berenak. Ini kan bid'ah dalalah, ini sesat. Baapa hintalu nang baik? Dijajak malatus, julung ka laki, kambuhi wan madu. Nah, nitu nang bid'ah hasanah, malatus am. Napa? Mancatuk nyiur di kapala, kasian bibinian. Bismillahirrahmanirrahim. Takup. Gugur sabalah ka kapala Inur. Ngalu kapala. Amun handak, bacaakan Yasin. Ujar Nabi, bila ada sesuatu hajat, bacalah Yasin. Allah ngabulkan. Ya Rabb, ulun baca Yasin ini, mudah-mudahan berkat Yasin, anak ulun nang dalam parut mamanya ini kena lahir sempurna, cukup bakapala, babatis, bahidung segala. Kaina pulang kalau perlu bungas. Pokoknya bila lahir laki-laki ulun ngarani Muhammad Yasin. Nah, Bu, mandii ha, kada salah. Lalakiku ni mintu jua nah, kubacakan Yasin 41 kali. Mudahan jangan handak sabini-bini lagi nih. Nah, simbur. Bismillahirrahmanirrahim, berkat Yasin, pur simbur. Napa nang laki takijat di kalambu? Napa ja nang ni? Nang artinya nitu bid'ah nang baik, ya kalo? Amun nang kada baik ini kacau kena. Nah, itulah seperti merubah-rubah agama. Nah, sekarang yang kedua, ujar Imam Syafi'i, ma ahdatsa minal khair, kalau yang terbit baru zaman Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kadada urang melakukan mahauli Abu Bakar Siddiq dengan cara seperti kita ini, belum. Tapi sekarang inisiatif dan tidak membebani kepada ahlul bait. Ading ulun yang ulun cintai, Muhammad Amin, minta baras kami 60 balik nah. Kami nang mahaul di Mangkauk. Kemana janya maukutakan baris 60 balik? Sapi lima ikung. Pokoknya kada cukup mangkawak ni kada lima ikung sapi. Gunung Sambung, Maniapun, ATM. ATM, ATM tu anu urang mancabut duit di bank leh. Napanya Ali Mukim. Napa apakah diundang barataan adalah kita minta ni iya nang ayat tadi ikhlas urang membari tu nang julun ke situ pada Pantai Hambawang tuh, buhan ramanya masjid panitia ini nah kami nyidakahi sapi sikung sumbalih masaki aku sapinya aja membari gawe kena bila ada urang singgahan urang nang datang dari Amuntai, dari Tanjung, dari Buntuk Tamiang Layang, dari Tiwi, kena urang lapar, surungi nasi. Nah, adalah mambabani urang. Ini selama ini maulah spanduk, maulah baliho macam-macam. Kadada nang bangalih-ngalih. Uma ya Allah, tukang baliho, tukang sablun nah, tukang salon nah. Salon nang mahias muha tu leh. Ngini jadi duit jua. Berkat ini coba gambar ini kada mayu nang 40-50 ribu. Ini aku bawa ke Jamil, ini aku tahu tuh ikam. Ada kawa. Aku maulah banyak duitnya. Baik minta nu anak nda guru aran. Ikam baulah saurang kena. Nih nah nang bungas di higa aku nih nah. Anu ini kata bungas urang dia nah. Talain murid sidin nih urang nggak. Nah, yo, yo, saudara yang mengatakan bahwasanya ini terbit sesuatu min khair yang digawi baik. Ulun rasa kadada nang membuang-buang macam-macam. Melakukan haul ini tidak melakukan bid'ah yang menyesatkan. Minum gratis, ada lagi servis gratis. Bayangkan siapa kamirisan batak ke situ. Oh, masa di rantau miris macam gratis. Tapaluh. Ini tadi ada orang berjalan berdua. Kira-kira handak ke Sekumpul. Betungkat sudah nah. Uma jahati nini, yakin banar nini. Kira-kira urang manakah nih berapa hari betungkat nah. Nah sikung nah anak anum kaya anak nih nah. Baju top panjang. Ayo haja kok keyakinan ikam. Amun aku kada sanggup pang bejalan. Nah, tu kena dipikirakan pulang nah kai. Amun hati handak inta puji urang, handak inta itihi urang, abah guru tajam pandangan sidin. Ikhlas kita betul-betul handak ziarah. Niatnya man zara aliman faka'annama zarani. Barang siapa mendatangi urang alim seakan-akan ia mendatangi aku, jar Rasulullah. Itu ikam patak di dalam hati ikam. Ini hadis Rasulullah yang kuamalkan. Aku datang ke sana untuk ziarah nomor satu. Bila niat ziarah untuk Rasulullah, untuk apa? Kalau ke Madinah Rasulullah, kalau kepada guru-guru, betul-betul baca. Nah, urang nasyid umpat nasyid, urang makan umpat makan, tapi nomor terakhir. Ini abah nak kada katuju urang banasyid saurang barukuk, muharnya aku melihat. Jaka parak ku tawakan rebutan ini kamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Baapa nini? Menyedakahi guru kah barukuk? Guru jua bisa barukuk, kada apa-apa ndak. Mbah, hanya kaya itu ah. Misalnya ta, urang nasyid umpat nasyid. Amun kada tahu julun di Kandangan semalam bibinian ai. Kada tahu, ai kanapa kanakan baguyang nang itu. Kada tahangkup lah Udin lawan Amat tu. Kadanya tahangkup urang baatur guyangnya. Bila Adul ke sini, Ijak ke sini. Kan bisa maatur ya kalau ada lah nang binculnya urang manasyid ke binculnya. Umpat. Ya Allah, hasil zikirku ini, la ilaha illallahku ini, ulun sidakahkan kepada Rasulullah dan guruku yang mulia di martapura. Dintu urang banasyid surang makan nasi bungkus, la ilaha illallah. Kalaparan rupanya. Nah, itu nak kaingatakan lah. Minal khair yang dilakukan tu la khilafa fihi, tidak ada menyelisihi fihi padanya, liwahidin min hadza, daripada perbuatan yang diperbuat minal khair tadi, tidak aja menyelisihi liwahidin min hadza, menyelisih yang ini. Yang ini mana? Kitaban wa sunnatan au asaran au ijma'an. Coba kita jinguk. Baulah posko. Ini melanggar Quran guru ai. Intang mananya? Tunjukakan. Intang mananya melanggar hadis? Bahari kada ada posko. Nah, tu artinya gasan umpat banaung. Salah lah kalau urang umpat banaung ari ujan singgah, kapanatan sudah mamulas sepeda motor. Nah, masin kasian, apalagi sepeda motornya nang tahun 76. Bau hangit. Mulai di gunung sampai ka Mangkauk ada posko, patutnya kupi hangat ada, kupi panas ada, WC nih di Rantau nih, di intang mana ngarannya tadi ulun melihat diulahkan urang WC basusun kaya anu nang pamakalai di Padang Arafah nang dahulu. No, urang baulah WC. Karena urang pengalaman tahun nang liwat. Kalau WC nang di masjid, ya Allah, manya Udin handak bakamih, manya Amat handak bakamih. Imbah kaluar dipis, uma aku, woi, kahandakan bakamih, hai. Diulahakan sawat 20, siapa? Batantangan Quran kah, batantangan hadis kah? Satu nikmat besar handak bakamih, WC ada. Ya kalo, Bu? Satu kapayahan handak bahira pas tabaraung. Cagatan bulawak. Ini kada gampang-gampang, ya kalo? Dih, uma-uma, jaku bubuhan ikam nang pintar-pintar wahini madahkan bid'ah sesat. Sini baraki aku. Anak dapat tungkat nini ikam. Ih, talalu jua ah. Nah, wahini kada nang bakalahi kada, unda. Cuma jangan dihantami cucu Datu Arsad Kalampayan, mulai Datu Kiai Haji Kasyful Anwar, Murabbil Ma'had Darussalam, Kai Haji Anang Sya'rani Muhadisin, Datu Haji Husin Kadri, alimnya luar biasa, meninggali wirid senjata mukmin. Mulai dulu alim al-allamah. Itu batambah alim al-alamah. Kalau guru Bahran jangan ditambahi al-alamah, kucuret. Al-alamah tu ismul mubalaghah, bersangatan alim. Kalau al-alamah, Quran hafal, hadis kurang lebih 200-300 ribu hafal, kitab semuanya dimanapun dalil semuanya hafal. Kaya Abah Tuan Guru Amuntai, Muallim Haji Hamdan Khalid bergelar Guru Nas. Bila bagalar Guru Nas sidin, kenapa? Malim, ada nang ditanukan. Cara ini kaya apa? Boleh. Menurut dalam kitab anu halaman sekian juz sekian, buka, ada. Pokoknya bila sidin menjawab dalil, nasnya di dalam kitab Fathul Mu'in halaman sekian juz sekian, sebelah kiri cari situ ada tuh. Luar biasa. Hanyar al-alamah. Kaya guru nang kaya ini baca kitab juuk-juuk nang kaya ini. Padahal alamah, beh, tai kucing jakanakan. Nah, jadi yang bergelar al-alamah nih luar biasa, sudah wafatan sekarang. Tapi untung sidin meninggali kitab. Kitab sidin masih abadi, bersambung, dikaji-kaji, dipelajari oleh santri-santri sampai ke pamangkih. Pamangkih Ibnu Amin, jangan kira tidak sumbar daripada Martapura. Abah Kiai Haji Mahfuz mengaji di wadah Kiai Haji Anang Sya'rani. Ini jar sidin, oh, bah, nih, waktu aku mengaji Martapura, jar ini belajar tasrifan hanya. Sidin tuha. Waktu sidin manziarah itu pun sidin bailang. Abah Kiai Haji Mahfuz Amin yang tuhanya jauh berbeda dengan beliau datang ziarah kepada Guru Zaini karena tawaduknya sidin menganggap Zaini luar biasa alimnya daripada Allah Ta'ala. Han, urang bahari alimnya tawaduk. Wah, ini menguncir pina harat. Mana masa aku mailangi sidin tu ja. Baguru kada biasa sidin. Nah, mahadang baguru. Kalau urang tu sudah alim, man zara aliman faka'annama zarani. Siapa mailangi urang alim, seakan-akan mendatangi aku. Nah, untungnya kita. Wa hadhihi, gawian seperti ini, muhdatsatun ghaira mazmumatin. Ini diterbitkan tapi ghaira mazmumah, tidak ada celaannya dalam Islam. Ini Imam Syafi'i. Yang dilakukan haulan malam minggu tadi di Kandangan, di masjid baangkat. Biasalah kita. Nah, satu-satunya masjid baangkat itu ada sejarahnya itu. Sampai sekarang masjid itu pakai tungkat semuanya. Hanya handak masuk ke barumahan, amun kita di Mangkauk ni adalah nang babarumahan. Samin barataan. Di urang tu abah naik tangga, nak naik. Nah. Oh, masya Allah. Dilakukan haul karena hidup 29 Jumadil Awal bertepatan malam Ahad. Malam Senin abah istirahat, Senin memikirakan untuk berangkat ke sini. Apa yang dibaca mereka? Pembacaan Maulid Al-Habsyi. Napa nang digawi nih? Mengajak umat manusia bersalawat bersama daripada saurangan di rumah, lain bunyinya. Coba pian saurangan, ayo bagilir nah. Ini di halaman Kubah Datu Habib yang mulia. Ayo bagilir. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Kaya kula-kula kahujanan. Ulun mau ada di urang kada nyambat banar. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Umai. Coba kalau dipimpin dalam semajelis yang kebaikan, acara mi'ratan, acara haulan. Faya yarjuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Tiga iritan syair memohonkan syafaat, memohonkan minta bertemu Nabi, memohonkan mudahan, artinya kerinduan kepada Rasulullah, mudahan bamimpi Rasulullah. Hanyar dipimpin, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ayo baimbai berataan. Ya Rabbi. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraqa. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaqa. Bagus kada, Bu? Bagus kada? Coba pian balima. Menya Udin, menya Rahman, bini Pacul Iman, balima badiri sini coba. Lain. Tapi dengan jamaah, barang siapa bersalawat satu kali dalam satu majelis, akan diberikan ganjaran pahala oleh Allah sejumlah orang yang ada di majelis itu. Ya kada? Pahalanya ganal, suaranya bagus. Ulun dangarakan tadi ada bassnya. Nang tuha, "Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim." Buhan sini penyaring sedikit treble-nya. Nih, sing bungasan. Hantam pulang balagu, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabb salli alaihi wasallim. Allahumma salli. Allah. فيا ليالي الرضا علينا عودي، يحضر منك عودي، عودي علينا بكل خير بالمصطفى طيب الجدود. الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Han, nang balagu bungas kalo. Nyeh. Ayo, ada sakit hati hari ini hilang, jamin hilang. Jadi ulun kumpul lawan Habib Syekh, sidin cerita, menceritakan tentang di Malaysia ada tiga orang nasyid, jar sidin, tiga empat kah dari Syria. Masya Allah, jar sidin, suaranya luar biasa merdu. Jadi ditanya oleh guru di belakang, "Sampean kenal Habib sama dia?" "Wah, masa ndak kenal? Kalau nasyid cepat kenal dengan saya, karena sama seprofesi sidin. Saya senang dengan nasyid, karena banyak nasyid itu membikin hati jadi senang." Man, jadi jangan tapi baungut. Guru Baran sehat, segar, tenang, katuju nyair. duduk di mana? Napa guru? Anak babini, bini tuha kada memberiakan. Stres. Jangan ungut-ungut bila inya kada hakun peraya. Kada bangalih-ngalih. Kawin coba kan nyonya aku balaki jua. Nah. Amun pacang balaki jua banyak tapisah ngarannya. Jadi kita jangan banyak berpikir, boy, tenang, bagambira, bakukumpulan, kita basalawat, basyair, balagu-lagu, tenang pikiran. Amun nini baduduk baungut, darah semakin batinggi, kolesterol semakin tinggi, makan rambutan kada wani, asam urat, han panjang uratnya. Han guru Baharan lihat sapiring handak habis nah. Nah, pak langsat aja nah kada wani sebuting. Nah, itu ada asam lambung aja tuh, boy, ada bapak. Awan pangamihan. Nah, ayo coba pian. Weh, sidin duduk di muka ulun nah. Di muka ulun, di belakang sidin. Guru, maaf saya ya di depan. Beb, masya Allah. Pian ini cucu Rasulullah, wajar aja di depan, ulun di belakang sini. Lalu malam ini kada ulun kiri kanan cucu Rasulullah mendampingi. Kayak apa lagi dia kada senang hati. Beuh, di ya, ya ala baitin nabi. Wah, sidin langsung kuntan. Allah, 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 ujar sidin. Han, sanang jadi mendengar di belakang leh. Sambung Guru Mahmud, jar sidin. Guru Mahmud pulang di belakang, uma ya Allah. Bib, kalau gini sampai ke Jakarta ndak terasa nih. Kadang-kadang supir marin bakajutan, Allah Akbar, jar. Tamandak ulun nyair, sariki sidin supir. Duh, supir ini bikin syair berhenti aja nih. Artinya talalu mengajut merem pas syair tamandak jua, jar sidin. Han, jadi nang digawi itu mana tantangannya? Jakanya di masjid haulan guru gitar sebuting. Ah, ini ku hambatakan nang gitarnya nini. Nini salah. Itu nang bid'atun dalalah jadinya. Baapa bagitar-gitar? Sungguh pilu rasa hatiku. Tu lain pulang nang ai. Itu lain kalau pilu mampilu. Di kita kada. Wah, masya Allah. Mbah tu banasyid pulang. Nasyid. Tuntung nasyid, Guru Baharan baca doa, disambung qori malam tadi. Malam ini Nasrullah ngaji, malam tadi Kamarudin ngarannya. Uma kurang labih Nasrullah jua. Padahal Nasrullah, oh, pada Kamarudin, sariki Nasrullah. Iya, kalau ulun nih ceramah di sini asal dijamil nih. Anak angkat batuyuk, adi-adingan, jadi kada kawa buang mangkauk nih, ini aku. Cuma bebini aja kada kawa. Kada kawa nih, kada kawa. Nah, ikam aja nang bebini ka Jamil, ayo. Nah, kalau perbuatan seperti ini dijawab Imamuna Syafi'i, muhdatsatun ghaira mazmumatin atau muhdatsatun ghairu mazmumatin. Nah, itu namanya terbit tapi tidak dicela di dalam agama. Beliau Imamuna Syafi'i, alim al-alamah, dipegang oleh nini datu-datu kita nang ahli alim, nang wali-wali para bahib dulu. Sidin berdalil, man sanna sunnatan, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan fa umila biha. Siapa berinisiatif, bahasa kampung lain lagi, barang siapa baidabul, barang siapa pendapat, punya pemikiran baru di dalam agama Islam, tapi sunnatan hasanah, yang diperbuat itu bagus nilainya dalam agama, fa umila biha, lalu diamalkan dengan dia, la ba'dahu, setelah sidin inisiatif, kutiba lahu mislu ajri man amila biha, dia akan ditulis Allah baginya pahala seganjar orang yang memperbuat dengan dia. Han untungnya nang idabulnya, nang pendapatnya. Yuk, kita kumpulan beras masing-masing, kada usah didatangi lawan kadut, atar saurang. Oh, atar, bila kada sanggup maatar, bakirim. Guru Aran, bawakan nah, aku setengah balik. Antarakan situ. Ni ayamku nah, ada lima ikung pina uyuh kalimanya. Nitu nang dibariakan ka urang haulan. Waluh bangai. Habis urang bahiraan. Madang uyuh hanyar dibariakan. Misalnya, kena badusta, urang nang badusta-dusta. Kadada guru nang urang nang kaitu, jar sidin, di mana ikam bulihi? Ini kan umpamanya, bila diumpamakan badahulu tu, bila masih jua maranjah, waluh buruk. Nah, jadi ujar sidin, "Wala yanqusu min ujurihim syai'a." Tidak ada kurang sedikit pun ganjaran pahala sesuatu. Nah, oleh sesuatu nang digawinya nih, kada ada kurang pahalanya. Nih berarti ini namanya hadis yang masuk di dalamnya bid'ah hasanah. Uhulah Imam Syafi'i. Kalau sidin, kalau orang-orang nang pintar sekarang tidak, saudara-saudara, bid'ah itu tidak ada hasanahnya. Semua bid'ah dalalah, semua bid'ah dalalah, tidak ada hasanahnya. Tu inya. Lihat tangannya inya batandik nang kaitu. Kalau Imam Syafi'i ada bid'ah hasanah. Buktinya ini ada hadisnya, jar sidin. Siapa berinisiatif baru, artinya di dalam Islam, ini namanya bukan sunnah dari Rasulullah, ini sunnah nang digawinya sekarang, tapi tidak bertentangan dengan sunnahnya Nabi. Nah, bagusnya diadakan syarikat kematian. Takuni pang guru-guru, adakah zaman bahari siapa ketua karukunan kematian zaman Umar bin Khattab? Tidak. Kita wahini ada bendahara, ada sekretaris, ada ketua, iya ada nang mati, kada riput lagi Manya Udin bahabar-habar ka langgar, ketua lakiku mati malam tadi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah abahnya Syamsuddin dari Mangkauk tadi malam jam 3. Selesai. Ini namanya bid'ah hasanah. Nah, ini binian jujuk tangah malam, pangumuman, lakiku mati. Kaitu kah? Ada wani turun, aku jiai, jar sidin. Nah, jadi itulah jawaban dari Syekh ulama besar kita dan sebagai ikutan kita dalam suatu mazhab, Imamuna Syafi'i, beliau berdasarkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untungnya orang menyumbang-nyumbang itu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau dia mau bersedekah, itu dapat enam perkara. Tiga di dunia, tiga di akhirat. Pertama, menambah rezeki, kedua, menambah harta, dan membangun suatu kerumahan tempat tinggalnya, dan dia ditutupi kaina di akhirat dengan tutupan di atas, apa namanya, kepala di padang mahsyar dengan sedekah, dan dinding daripada api neraka jahannam. Kan luar biasa. Sampai diceritakan di masa Rasulullah masih ada, ada Siti Aisyah membeli seorang jariah, datang Jibril alaihissalam. Ujar Jibril, "Ya Muhammad, akhrij hadhil jariyah, keluarkan itu jariah, min baitika, daripada rumahmu, fa innaha min ahlin nar, itu urang ahli neraka, jangan diingun." Ujar Aisyah, ini terpaksa dikeluarkan ini. Fa akhrajatha Aisyatu, lalu jariah dikeluarkan dari rumah. Cuma, wa dafa'at ilaiha syai'an minat tamar, Siti Aisyah memberi satu biji tamar, fa akalat al jariyatu, memakan oleh jariah, nisfa tamratin, akan separuh tamarnya, wa dafa'at an nisfa, lalu si jariah ini memberi, meluntarkan separuhnya, ila fakir, ada orang fakir, ra'athu fit tariq, melihat di jalan kelaparan, jariah memberi sedekah sebelah kurma. Lalu datang Jibril kembali, wa qala, "Ya Muhammad, innallaha ta'ala ya'muruka an taruddal jariyah." Hai Muhammad, ambili jariah tadi, bulikakan ke rumah ikam. Fa innallaha a'taqaha minan nar. Karena itu tadi sudah dimerdekakan Allah dari neraka. Kenapa? Li'annaha tasaddaqat binisfi tamratin, karena bersedekah saparuh tamar. Ayo, saparuh maksudnya ini satu tamar dibalah dua, itu disedekahkannya manabus daripada api neraka. Nah, bila kita murah hati, kita penderma, kita kada kikir, kita kada pelit, kita kada bakhil, insya Allah kita selamat daripada api neraka jahannam. Itu aja kira-kira dulu. Ulun masih banyak lagi, doakan. Mudah-mudahan kalau jangan salah sekitar 26 majelis, karena ada haul dihalat beberapa malam istirahat, sisanya itu sampai selesai ulun mengabulkan dan sambil menjawab, karena tantangan bid'ah ini sudah semakin menebar sampai ke hulu Sungai Tengah Barabai, dan sebentar lagi kami akan membuat wirid, wirid yang berdasarkan hadis-hadis Nabi, karena mereka sudah mengatakan sekarang ramainya di Hulu Sungai bahwa bawirid sembahyang bid'ah sesat. Jadi kita urang Syafi'i tidak mengatakan wirid itu bid'ah, semuanya yang dibaca oleh guru-guru kita walaupun berbeda cara wirid. Wirid Martapura begini, wirid Hulu Sungai begini, semuanya ada dasar dari Rasulullah. Nah, di Hulu Sungai kadada nang Qul a'udzu falaq dan Qul a'udzu binasnya itu. Kita di Martapura ada itu. Tapi sama itu ada hadisnya semuanya. Kalau dibaca, kada dibaca wiridan bersama, kita baca balain pada wiridan. Nah, yang penting orang kita kaum Nahdiyin atau orang Syafi'i, mulai datu nini bahari bawirid, tidak bid'ah, semuanya bersumber dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kena buku itu selesai, kena dikirim sampai ke Mangkauk supaya anak-anak kita memegang semuanya buku itu, menjawab orang-orang yang mengatakan serba bid'ah yang banyak ini. Terima kasih perhatian pian. Mohon maaf segala kekurangan. Semoga Allah melimpahkan rahmah, berkah, keampunan bagi kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.